Aiga malo lakou taukataki i le mauli fakafenua tatou e tau masasau loa i le aso nei mo le potu lenei o Petelo Mackenzie me fakolo lenei o Fiua. Na kau a le ulumatua lenei ki a latou na faʻaofaʻaoia a le mauli fakafenua o le fakolo lena i Fiua. Petelo Mackenzie uluaki mua e fakamālō atu, mālō lau kātaki, mālō foki timulauʻaga o talimalie e fakaafe ku fai mai ki te koe le aso nei. Ia, mālō soana. O le kātaki mo le fakasoko le gaoiaga lenei tulaki koutou. Petelo ko le kaku mai ki loto fale o le aso nei. Matala ke latou ko le kāiga mamata mai, na fua loa ai le anoaga ma lautaki ki le mauli fakafenua o le fakolo lenei o Fiua i palokia lenei o Sigave. E mafai mo ke keʻaga o tuku mai ia se kupu e tasi o uiga ti mo le temi fualoa na ke taki ai ki mauli fakafenua o le fakolo lenei. Mālō soana. Tie e kau amanaki ki le kāiga fuli mamata mai. O uiga mo le kavega ko le aliki, ko le neʻe mamae ai. Io, ko le atamai lea tonu ke sako. Fakakaukau manatu ke fai ai la ala ki tātaki. Tali tatepa faisitemi, to sala ai. Ko ia i lona anoaga o le potu lenei soana ku ke fakalavelave ki ai. Ko fetuʻu e iva na kau aliki ai i whenua nei. Mo masina e 7. O faifai laku taki lena. Ku manatu fai au i loku loto, ku au tāu. E natu au ka whawhiti atu, ka whawhiti mai rātou. Pati atu au, ku au taloa. Ko, ku whakalongo au tari ko e matala ki tō, ko le temi lena, na hoa au. Ko ngā vosa aia, ko iki iki pongi. Le ki se estasi aia ke anga o whai a la kavenga e, ko au totonu whai ria anga whai. Ko ia mo whai ai whai ka ono whawhiti. Ki le kau matua mo manafa, ko whai au ngalo ko potu. O talu loa me iai. Tiko le ano anga le ia soana nga o ia ngā nei na whai e mātou. Uluaki la mua, ko le ekelesia lenei o mātou. Ia. Tali ko le kaunga pakia ai na whai e mātou. I lena temi ko tū lo ulufanga mātou ko Sanga Joseph i mua whare, i whakalaala whai i mua whare i tai. Ia. Ti whai loa le whakaukau le ia i whiua nei, ke langa le ekelesia lena ke ave ki ai a Sanga Joseph. Whai mātou i lena temi, mālie i kau masau nei, ka kui lona noonga, ko e langi ai whani ngā whiri matua, ko i tolonga i lenei. Ko ngā oi ai a le kisi masini ai ia. E toko whai mātou o pena i roto o le ekelesia la, o toso lima ki rangi. E se masini ai nā temi. Whai whai tangata, mo whawhine. Ia i le anoonga o le oki o le ana anga oi, ko le pakia le ia nana ho mātou ai. Ko ia i lona anoonga le ia whakala i le atu au ki te koe le anoonga o le whaau o le ekelesia o mātou. Ka ko temi ariki ai ia o Malau la whale. O tuuloa le Ekalesia o Sagati Sosefo Petelo i temi lena faipelauaga o fakamatala mai na koe kotou aga whai o ngā oi lima na kisi maua ni masini lena temi. Feaki lo moni ki atua potu whailape ngā oi whawhenua nei potu latou tangata pe ko whakatelenga te whawhelaki ai foki ti mo le potu lenei o latou ko le kakai fafine. Io, mālō Soana. Tiko ko lana o ngā lana potu na e kakuia na whalarave. Ko le temi o mātou ko i longo tasi. Ka ku tonu me ariki ko le whatelenga. E malang e ana puri tātou tangata le tasi tono. Ko le whatele ki sau mo le patele. E whanu huri mātou. Le se mawhai ke tai ko lona noonga ko le nā temi. Ko ngā oianga huri a mātou e whakatele a ngā oianga ki kele. Ke tupu ai so uano. Tari e mawhai foki le nā temi ka pau le se anō koe. Tuku ta lo lo ngā tu'a. Ko ia whai nā whai ai ke whai ai a ngā oianga lena. Ko nea huri na langiaki. Ti fala aki mo fafine. Temi na kau aliki ai na langi aki foki mo au ki fafine. Le uluaki tō mua a matafala, a la ke. Langa i moeaga. Langa i moeaga. Ti o ki tiko le whakatele na tuku au ki latou. E lalanga i masina e 3, whakatele ki na 4. Ko le moeaga fua e tasi ke tausia ia kae pule ai ia ki la. Ko lona uiga ka soko a neʻa fakafenua e kalangaʻi atu, o tuso mo ia, ke faavae ai ki ai, o mai. Whanaki le noʻonga o le tekateka lia o matou i tena temi na kau aliki ai, na langi aki vaʻi ki tagata tuai fafine. Feʻaki loa mo lenei temi Petelo ke nofo ai i loto fale, ke mafaefae ke topati ke kau ki a latou, ko le kau matuʻa e tokoi ki a latou nei o le temi nei ki faufau o maʻuli fakafenua. Ko le a le anoaga mo lau tiu ki maʻuli o loa o le kakai i le temi nei. Te koko malo sona. Ko lenei temi la, ko lenei whakaalofalofa i whakolo nei. Tali le si ko ia ni matua. Ko māua whai tautāina mo Simeone, tokalua, ko i matua. Ko potu le ia ki lalo pulia ia ku. Ko ia e whakaalofalofa ai, tali e no le aliki la ia. E tae whae e la nā fono ki kai makekela. Tau whai pe na tupuri, pe le, pe ko iki vai. Ko le neʻa whakapakia ai lenei temi na le pa te tō ki tokoa. Ku tau mo latou nei e tau kavenga i lenei temi. Te se kauanga ki ai tako. E pale whai temi na ai, te pale mo ona anga. Ia. Ti lau fuafua atu i le temi lenei Petelo, e mafai ke i ai se tuʻania maʻau o uiga ti mo le soko atu o le tausi o aga fakafenua a tatou ki temi kaʻao. Te koe. Ko au i la kuku whakatiti atu. Ti alo alo ko whai au. I la noʻonga o. Tali e amanaki au i se temi. Po koi toʻo ala kavenga a nei ki le o whenua. Whenua. Po ku kule ai. Tali ko lona noʻonga pa te atua ku temi ko lipe te ku whaitai sa wha tangata he ki lona loto. Ko lia temi, a lia pa te atua ki toko. Ka kule se whai ko le talo tua. Ia i sana ke ia ngā neʻa e whakalika ai lo atamai ke tupu ai lau ko lenei temi. Whai whakatangata. E io. Ko ia le ia e tuutuuania whai lo kua atamai. Kae a foki. E whakalongo whai e kiri e tekateka le o temi. Kae logo ai le temi lenei i Petelo ko ke nofo ai ki le vaega o latou nei ko le kakai gagaʻe, kae koe ke fia taofi maʻu ai faʻi ki lau agaʻifenua la. E io, te koa ko lenei a le nofo nei, ku toe kaku mai faʻi foki mo tasi a funga oku mei alo, o aria e avanga mo tomina. Aua ia o tao a le sui i le Fatongia o kāinga. Whai o fatongia. Ko lea fuli i lenei, e se te whakatapa ia ia, whai fuli whai. Ti whakaamuru aku loto lo ku pati ki lo ku toe. Ke mau iai. Ko ne mau whai ki ta lona maari i ka whakatawhalo a ki ta ia ti e ai. A lenei ko e nofo aki ai nei loa au i lenei te mila. Ka riveri ko ngā vosa tonu ai ko ane whatongia whalo ki kāinga i ia putu. Io. Petelo ko lenei ku whakaoki whai le anoaga mo le palapalalau a tāua o fia iloilo atu ki te kōinga ma lau taofi ki agaaga fakafenua a tātou pe ko maʻuli fakaagaʻifenua a tātou. Ko le a sau kupu, sau tokoi e ke fiaga tuku ake ki a latou nei ko le kāinga mata mai, kae tafito ki tai ake o le temi nei ki soko atu o le tausi o maʻuli fakafenua a tātou. Ko la aku whai whakaamu e nofo mo. Ke manatuʻi faʻi e le ia e whiua, ko ia ko le whiua, na tupu faʻi whiua. Ko le agaʻifenua la, ke nofo mo ia o kaku ki lona mate, ka aua na whakatapa i ai. Na e siko ia ai. Ko ia i la aku a whakaamu ki nei e tau tupu, ti mo le ia, ke le tau ano whakalongo ki le ia aliki, ti maua ia ia tonu o le whenua, ti katoa mo la ki te whakakaukau i ai. Ka whakatawha ki ta mei le aliki la, tari e ia e tofia ke se ia o le aliki la. Tuku ai a mea nunga ko ia ke taki, ti anga ia wharasi mai lona la a leo, ti taafi e koe. Ne maua whae koe sia solo no mali. Na kone e palu malo, ti palu whae tioki. Io. Faamalo lasi atu Petelo Mackenzie. Lena kāinga mamata mai a le katoa atu o le afalogo na fakasoko mai ki le potu o le tamana lenei ko Petelo Mackenzie. Too le kupu i kupu anei kua aga o tuku atu mo soko ake atu ai a le anoaga ma lau tausi ki lou mauli fakafenua o kaku ki lou mate, alofa timo poloaki atu ai.